Ayo. Bang, tadi ampun apa? Nawegang-nawegang titiang Ratu, patih madé sampun kekasol. Sayuwakti Aratu titiang. Sing pocol, sing pocol, mémé ngembang anak penyai pakiakan. Sayuwakti. Yén jalanan utusan modé, suba bisa, suba kanggo. San jalan aja. Jadi gini. Ramé kali ini. Ayo. Pang sing nyibakin, pang sepalanan, nah, goyang-goyangan warah jagat ini. Sayuwakti. Mangkin lahir. Negak, negak, negak lo. Nah, pang kéto. Hai, ini Aratu, Aratu Hyang Betari. Sisian Aratu sampun nika rauh. Mula seken, mula seken bakti ayah-ayah sisia tekaping mémé kéto. Sayuwakti. Sayuwakti. Nah, jani kéné nak tumapan tumbén mémé nglunin anak buka nyai, sing kéto lho. Matur nak nyi malu kén mémé. Ada lo. Matur nak nyi malu, matur lo. Tumbén mémé nglunin sing kéto. Sayuwakti nika Ratu. Matur nak nyi lo, matur, matur, ngomong nyi ngomong. Kija ngiring? Hah? Kija ngiring? Apa kundén mémé suba ngiring? Tansah iring, Ratu. Kondén, ngorahin apa kok ngiring? Kénten. Ka ke peken, semengan semuanya, ngiring ke peken. Nah, mémé ke peken, ka ke peken bareng. Kon nak kon takon ajak mémé nak kéngkén, lunin, kéto nak ben matakon. Ngiring, ngiring, suba malu-malu nyi jak konyong, kondén orahin mémé kija. Jani kéné, mapan dukan sira Sri Walu Naturetan. Mangkin lah énak, lah énak kita ngangerug marikanang jagat Kediri. Nanging, sadurung mamargi pada jagat Kediri Raja. Mangkin lah énak, jumujug kita marikanang Prajapati. Nunas panugrahan marikanang Hyang Nini Berawi. Kadiang apa? Ayo lo, sautin jadi lo. Sautin. Ya, ya, ana samangkana, ya, ya, ana samangkana. Énak, énak, lumaris, lumaris. Bangun, bangun jadi lo, bangun, bangun lah. Ngiring, ngiring jadi lo. Sing marasa, sing marasa suba neked di jaban Kahyangan Prajapati. Sayuwakti Aratu titiang. Pasrana, pasrana, antek, antek. Nah, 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 nyi, nyi ajak konyo alihan awak nyi tongos malu. Mémé kal nangkil, mémé kal nangkil ajak hyang-hyang bener. Melah-melah alihan iba nyi tongos. Ané pantes nengil bedauh kauh lakun, ané pantes nengil daging kangin aku. Done malu ngundang liak, kunden pesu liak nah. Nak liak suba ke peken ni, nyi nggak ngaé-ngaé, ngejak kunjung ngundang liak. Cak wani sing beracam deket ramitannya amah, cak liak apa rahan ci. Ayo, Ratu, titiang duduk, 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 duduk. kum jak kajeng, kajeng tari medal. Mamitang lugra, mamitang lugra, mamitang lugra, Hyang Hyang Bhairawa. Pada ketangkil. Yang tangkil iriki marikanang hyang-hyangin Betari. Mangkin aku arahaken apa parayojanan dateng nglangkung mémé. Titiang rauh mriki, dukan titiang ané tan sipi. Santukan anak titiang sira Diah Ratna Mangali katulak kuali mriki maring jagat Dirah Diraja. Nika ané mawinan titiang duka Ratu, Hyang-hyanging Betari. Mangkin aku arahaken. Apa-apa pirintan nekapin sira biaya mémé kaya mangkin. Boya ja nénten tios sané pacang tunas titiang mriki, Hyang-hyanging Betari. Pasung kerta Hyang-hyanging Betari. Anggén titiang pacang angrug jagat Kadiri Raja. Kang kadiang punika samangkana, samangkana. Inggih, inggih, titiang Hyang Betari. Lumaris, lumaris, Hyang Betari, titiang asung. Kawéntenan makuéh bentian-bentian to. Atumut marwanten. Mémé Biprayo mapawarah ri sira makabéhan. Muang kita waksir semek. Mangké mémé Biprayo mawék kita anugrah nglawan. Nanging kita ayo nunaning pariatnya. Ngatur désa kita mangké mau. Kita ana maring purwa. Kita mitesik ri Hyang Iswara lah makadé kita mana di liak. Oh, masuk ring sajero daging sarira mari, mari. Mari, buka dah muat. Samangkana kawehan sikap. Wang kita. Mau maring daksina kita terus. Entu sih kita ri sira Hyang Balang. Dadi kita liak. Liak bangda tumpang sira. Umanya ri sajero daging sira maring ati wan. Titiang, titiang Ratu. Wah, ayo masuk. Malah kebiajan dah tu. Tahu ya kan, ini supaya tahu ya, tuan ya. Makan kita sakitan. Alah, dening manusia sakti. Singgih, singgih, Ratu. Lumaris, lumaris, Ratu. Mangkin minton siasu ketua nugraha maring sida nanak mudia Sri Walu Nating Dirah. Lumaris, lumaris, lumaris. Suksma kena, suksma kena, atur titiang mariang-iangin Nini Betari. Apan sampun kita mintun sih asun kerta wara nugraha marang sida nanakmu Sri Walu Ratih Dirah. Wayah samangkana enak ketagih baku karo wanten. Belum kekena. Jangan kediri aja lapakan jadi pengurangan warang. Inggih, singgih Ratu Hyang Betara. Mangkin mapan sampun titiang polih asun kerta wara nugraha. Enak, enak, lumaris hyang Nini Betari alungguh kita mereka nang payoban aku. Wayah samangkana. Lumaris, lumaris, Hyang Nini Betari. Suba, suba jani mémé maan panugrahan. Ayu abdi Ratu titiang. Wateking sisia prasama muktabehan. Sisia prasami. Mangkin lahenak, lahenak, reha kena, reha kena, makadang besi satu mangkin penabehan. Jani reh-rehang iban Luh. Édéng, édéng, engkén jani bahan pekerjaan sing kéto, Luh. Enak, tunggalaken, tunggalaken, iya, adnyanan tu pesan. Ada tangiang kuwi nganika. Nah, bangun, bangun, jadi, bangun, bangun, jadi ngereh-ngereh makin, Luh. Nah, pang kéto, pang kéto, Luh. Sisian, sisian, sisia Sri Walu Ratih Dirah sama pingani. Sisian, sisian Walu. Mangkin. Enak, enak, tontonakena, tontonakena kawisésan tumenggunan. Yang kita anglaraken kurang aji dasa aksara. Apan dasa aksara kita ringkes markanang panca aksara. Panca aksara ringkes kita markanang tri aksara. Tri aksara kita ringkes markanang dwi aksara. Dwi aksara kita ringkes menadi aksara. Tunggalaken. Tunggalaken minakadi kawisésan tumenggunan. Mangkin, apan sampun sira ibu to sisia-sisia mboten abehan. Apan sampun ibu to asung kerta wara nugraha. Mangkin lah enak jumujug nyatur désa marikanang jagat Kediri Raja. Roga kena, roga kena marikanang jagat Kediri. Lah enak, lah enak kita lumaris.